Ребята саҥатын эҥин устар да суох да. Саҥатын эҥин устар аха. Чэ сиринэн саҥарыһы. Оннук курдук. Ну, бастакы вопрос то буоларын курдук Иннокентий Михайловы кытта эһиги бастаан хаһан көрсүспүккүтүй, ханна, хайдах билсиспиккитий? Иннокентий Михайлович суосsun миигиттэн үс сыл аҕа, 1900 сүүрбэҕис сыллаахы буоламмын ахсынньыга төрөөбүт. Мин 32 сыллаахпын, ол аата түөрт сылы кыайбат үс сылтан ордук аҕа. Онтон бастакы көрсүһүүбүт диэн мин холобура начальнай кылааска үөрэнэр эрдэхпинэ ини дьэ сэрии сылларыгар өрөөн игиннээн баран хас да сыл үөрэммэккэ олорон баран Аммаҕа сүөһү көрүүтүгэр дьонун кытта сылдьан баран бу сэттис алтыс кылааска үөрэнэ кэлбитэ Табаҕаҕа. Ону дьэ ол аан бастаан ол онно Табаҕа оскуолатыгар кини мин начаалыга үөрэнэр эрдэхпинэ кини ол алтыска да сэттискэ да үөрэнэр эрдэҕинэ алтыска уураа. Онно аан бастаан көрсүбүппүт. Оннуттан кини үөрэммэккэ да олордор элбэҕи аахпыт, билбит-көрбүт киһи быһыытынан биһиги бөлөх оҕолорго ордук чуолаан бу суола оҕолоругар хара маҥнайгыттан лиидэр быһыытынан, баһылык-көһүлүк быһыытынан онон биллэн-көстөн барбыта. Так ол тугунан дакаастыырын да этэххэ, оччотооҕу биһиги манна уолатта сылдьан үөрэнэр этибит, үгүспүт. Хаамай кылгас уонна тымныы күннэргэ онно Хортуоппуйдар диэн эбэтэр Ермолаев Михаил оҕонньор диэннээххэ онно дьиэлэнэр этибит. Хорохпут атын билэр ыаллара дьиэлэнэллэр. Ол ити кэлэ-бара куруутун аргыстаһабыт. Ол аргыстаһарбытыгар суол уһун, айан ыраах, онно хаамай дьону-маны билээччи, көрөөччү, кэпсээччи, ипсээччи ол быһыар остуоруйалаан да ылар, былыргыны да кэпсиир. Онон хара маҥнайгыттан биһиэхэ дьэ баһылык-көһүлүк хаамай билэр-көрөр киһибит курдук буолан барбыта. Онон ити бастакы билсиһим диэн ити Табаҕаттан сылдьан үөрэнэр кэммитигэр ол Табаҕа оскуолатыгар билсиспиппит. Онтон кэнники дьэ Майаҕа даҕаны, институкка даҕаны үөрэнэрбитигэр мин киниттэн биир сылынан хаалан үөрэнэн испитим. Онон буоллаҕына эмиэ ити институкка даҕаны, Майа оскуолатыгар да үөрэнэрбитигэр эмиэ баар-суох баһылыкпыт, билэр-көрөр киһибит, лидербит этэ. Ити айар үлэтэ Табаҕаттан саҕаламмыта диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххэ, ол Табаҕа үөрэнэрбитигэр бастакытынан Андрей Николаевич Анисимов диэн саха тылын уонна литератураны үөрэтэр киһи литературнай куруһуок тэрийбитэ. Ол куруһуокка бу оскуола оҕолоруттан элбэх оҕо, уончаны эрэ кыайбат оҕо сылдьар этибит. Ол иһигэр буоллаҕына ол Лэгэнтэй Михайлович Такесов Уоссун эмиэ бастакы лидербит, баар суох бастыҥ поэппыт, суруйааччыбыт этэ уонна ити оччолортон хаһыакка үҥэн бэчээттэнэр эбит, онтон ыстатыйаларынан, онтон буоллаҕына бастакы хоһоонун ол эмиэ Табаҕа үөрэнэ сырыттахпытына ол Ол куруһуокка үөрэнэ дьарыктана сырыттахпытына кини инициативатынан Майаҕа үлэлии олорор Күндүн Уурастырапка онно сурук суруйбуппут уонна хоһооннорбутун ыыппыппыт. Ол хоһооннорбутуттан кини ол Лэгэнтэй Суосун хоһооннорун уонна Гаврил Васильевич Попов диэн баар этэ, кэнники учуонай буолбут киһи. Ол хоһооннорун Аркадий Попов диэн баара, эмиэ биһи дойду уола, ол хоһооннорун хайхаан, ол күн суос күннүк Урастырап рекомендациятынан ол хоһоонноро, ол оҕолор хоһоонноро бэчээттэммиттэрэ. Ону биһиэнэ барбыта буолуо, баҕар буолан баран биһиэнэ бэчээттээбэтэхтэрэ. Онон бу куруһуокпут бастыҥ ааптардара диэн дьэ үс киһи буолаллар. Онтон Майаҕа киирэн баран улаханнык биллэн-көстөн барбыта. Онно буоллаҕына сүнньүнэн журналист ыстатыйалар ааптардарын курдук биллэр этэ. Уонна хоһоонноро даҕаны олоҕу-дьаһаҕы улаханнык киэҥник сырдаппат буолан баран агитационнай холобура ис хоһоонноох хоһоонноро холобур мин бүгүн быыбарды барабын эҥин диэн курдуктар ити ыллартан бэчээттэнэн барбыттара. Онтон хаамай биллибит көстүбүт бастакы хоһооно ити туох диэн суола бригадир Марина диэн итинэн буоллаҕына ити ырыа буолбут хоһоону институкка үөрэнэ сылдьан бэчээттэппитэ уонна ити хоһооно дьэ маҥнайгыттан ол бастаан таккыаҕыттан ырыа буолан тарханан барбытыттан ылата кинини дьон-сэргэ бригадир Марыына ааптарын быһыытынан билэн көрөн барбыттара. Иннокентий Михайлович Сосин суруйааччы быһыытынан кини туох уратылааҕый? Суруйааччы быһыытынан кини киэҥ диапазоннаах суруйааччы диэн ааттыахха сөп. Ол курдук холобура ырыа буолбут туохтара бибилитиэкэрдэр Майа бибилитиэкэрдэрэ суруйалларынан 130-ча, бэйэтэ билинэринэн 80-ча ырыа ааптара. Онон туох-ханнык иннинэ кини ырыанньык ырыаһыт, ырыанньык поэт быһыытынан биллибитэ диэххэ наада. Онтон иккис улаханнык биллибитэ Мэҥэ уонна Суола тустарынан былыргыттан ылата түөрэн, былыргы төрүттэрбититтэн тиийэ аҕалаан летописец суруйааччы быһыытынан улаханнык биллибитэ. Онтон ити иһигэр холобур былыргылар тустарынан суруйар буоллаҕына, эмиэ фольклорист быһыытынан эмиэ улаханнык биллибитэ. Аны ити ордук кэнники таххыбыт кинигэлэригэр ити Суон сурахтаах Суол үрэх диэн икки кинигэтигэр иккиэннэригэр бу фольклор материалы улаханнык туһаныллаллар уонна уопсайынан даҕаны ыллахха хаамай норуокка биһирэммит, кэрэхсэнэр уонна улахан диэн далааһыннаах ис хоһоонноох кинигэлэрэ ити кинигэлэр буолаллар диэн мин этиэхпин баҕарабын. Онтон кэнники сылларга бу оҕолорго анаан суруйар буолбута. Онон оҕо суруйааччытын быһыыта эмиэ улаханнык сыаналанар. Ол биһэн таттахха кинигэлээх буолла, онтон сүүрбэчэтин эрэ кыайбата барыта оҕолор кыналлаах кинигэлэр буолаллар. Онон оҕо тапталлаах суруйааччыта диэн киһини ааттыахпыт үһү. Киһи быһыытынан олоҕун тухары хайдах этэй? Туох диэн этиэххин сөбүй? Ити билигин суруйууларын туһунан кэпсээбитим. Ол хайысхатынан, ол тускулунан кини дьоҥҥо эргэ сыһыана даҕаны оннук этэ. Ордук былыргы оҕонньоттору кытта тапсан кэпсэтэр, атыннык эттэххэ, оҕонньоттор оттон киирдэҕинэ кырдьаҕас курдук, оҕо ортотугар киирдэҕинэ оҕо курдук, дьахтар ортотугар киирдэҕинэ дьахтар курдук ханнык баҕарар киһини кытта булан кэпсэтэр дьоҥҥо-сэргэҕэ истиҥ сыһыаннаах этэ. Ол курдук холобур бэйэлэрин оҕолоругар даҕаны сыһыана ити оҕо туһунан суруйбут кинигэлэрэ барытыгар көстө сылдьар. Онтон бу Суола патриота диэхпин баҕарабын, летописец буоларын да быһыытынан. Ону буоллаҕа бу Суола дьонугар ордук улахан истиҥ сыһыаннаах этэ, ол туһунан махтана саныыбын диэн хоһоонугар бэйэтэ суруйан турар, суох иһин махтанарын туохха ордук баһыыбалыырын туһунан. Ону уолла ити ол хоһоонун биһиги ити кырдьыбат кырдьаҕас моорукпут диэн кинигэ киллэрэн турабыт. Онон киһи быһыытынан хайа баҕарар киһини кытта биир тылы булар, истиҥ сыһыаннаах, дьиҥнээх киһилии киһи. буоларын таһынан киһи киһитэ, ол аата бэйэтин эргиннээҕи дьоҥҥо киһилии сыһыаннаах уонна буоллаҕына дьон киһитэ, атыннык эттэххэ, буолу бэйэлэрин суруйууларынан сибээстээн республика даҕаны дьонугар-сэргэтигэр, аахааччыларыгар улаханнык биһирэммит уонна ити дьоннорго бэйэтин истин сыһыанын, бэйэтин суруйууларынан дакаастаабыт, биллэрбит киһинэн ааҕыахха сөп. Иннокентий Михайловиһы кытта бииргэ алтыспыккыт дьиҥинэн элбэх буоллаҕа дии. Ол иһиттэн ордук көрүдьүөс өйгүтүгэр хатанан хаалбыт биир эмитэ түгэн баара буолуо да? Ордук киһини күллэриэххэ ылаах ордук чорботон киһи бэлиэтиир түгэнэ соччо суох буолуо. Тоҕо диэтэххэ кини даҕаны биһи даҕаны төһө даҕаны уһуннук уонна элбэхтик алтысыппыт иннигэр улахан көрүдьүөстээх түбэлтэҕэ киһи күлэр түбэлтэтигэр соччо түбэспэтэх буолуохтаахпыт. Онно оҕо сааһым биир өйдөбүлэ диэн биһиги кинигэни ааҕарбытыгар кинигэни кытта ааҕыыны кытта доҕордоһорбутугар эрэ кини мааны эппитим курдук баар-суох уһуйааччыбыт, көҕүлээччибит буолар этэ. Ол туһунан бу аҕыйах хонуктааҕыта мин аны Айыыларга үҥүүм диэн кэпсээннэрим кинигэтэ тахсыбыта. Онно холобура бу өтөхтөөҕү кинигэлэр диэн сэрии сылларынааҕы кэпсээн диэн ааттаан кэпсээн суруйбутум. Ол онно оруобуна ити туһунан суруйбуппун. Так ону тугуннук ордук чорботон бэлиэтигин диэтэххэ, биһиги кинигэни ааҕарбытыгар уонна буоллаҕына Оччотооҕу кырдьаҕас суруйааччыларга, чуолаан эрэпириэссийэлэммит суруйааччыларга бастакы таба уонна истэр өйдөбүлбүтүн Левентей Михайлович Суосун оҥороро, оҥорбута. Тоҕо курдук холобура дьэ оччолорго Ойуунускай бобуллан турар, ону буолла биһи дьэ ол Кини туһунан холобура Лэгэнтэй Михайлович кэпсиир, ордук Ойуунускай диэн суруйааччы баар үһү, өрөбөлүүссүйэньиэр баар үһү, салайааччы баар үһү. Ону дьаһамыйанан буруйдааннар хаайа бырахпыттар, ол хаайыга сытан онно өлбүтүгүн диэн кэпсиир. Дьонтон сиэттэрэн биһиги дьэ бу Ойуунускай диэн суруйааччы айымньыларын булан ааҕаары дьэ өрүкүнэһии бөҕө буолбуппутугар онно оччотооҕу уот Биллэн турар, арыый да үөрэхтээх эдэр дьоннорбут, олус сэттэ кылаас үөрэхтээх дьоннорбут, ааҕар суруйар дьоннорбут бары армия баран сүнньүнэн сэриилэһэ сылдьар кэмнэрэ. Ону буоллаҕына, дьэ ол ампаардарыгар хаалбыт кинигэлэри ону биһиги дьэ оҕонньоттортон иҥин көрдөөн, кэпсэтэн, умналаан буламмыт ааҕыталаан истибит. Онтон аны ол кинигэлэрбит бүтэн барбыттарыгар аны атын хатанан турар ампаардары кытта ол күлүүстэрин оҕонньоттортон иҥин ыйдаран ыһыгыннаран ол кинигэлэри өтөхтөөҕү кинигэлэр диэн ааттааммыт ол кинигэлэри буламмыт табаҕа хадьаатар ол үөрэхпиттэн бүтэн кэлэн иһэммит табаҕа хадьаатыгас сыыр быллаардарыгар эбэтэр буоллаҕына чугастааҕы ыкка ойуурдарыгар сирэй киирэн тураммыт олороммут ол Ойуунускай ыҥыран ааҕар этибит. Онон бу ааҕыыга уонна уопсайынан кинигэни таптааһыҥҥа, ааҕыыны сөбүлээһиҥҥэ эмиэ биир саамай бастыҥ уһуйааччыбыт буолар. Итинник чорботон бэлиэтиэхпин баҕарабын уонна ол литературнай куруһуоктарга сылдьыыгар Эмиэ кини көҕүлүүр этэ, ол маҥан эппитим курдук, ол Урастырап курдук улахан суруйааччыга бастакы хоһооннорбутун, аймньыларбытын ыытан сыаналаппыт игин киһибит буолар. Ону итинник түгэннэри эрэ бэлиэтиэхпин сөп. Аполлон Михайлович бу Иннокентий Михайлович Сосин суруйбут үлэлэрин барытын кэриэтэ аахпыт киһи буоллаҕа ини. Ол айымньыларыттан ордук сөбүлээбит айымньыҥ өйгөр хатанан хаалбыт суруйуута ханныгый? Итиннэ мин көннөрү ааҕааччы быһыытынан бу Суола дьонун, Суола туһунан, Суола айылҕатын туһунан суруллубут айымньыларын ордук сөбүлээн ааҕабын былыр-былыргаттан. Ол иһин буоллаҕына ити төрөөбүт түөлбэ түөлбэбит диэн холобура туһунан айымньыларын ордук сөбүлээн ааҕабын. Ол иһигэр буоллаҕына олох туох олоххо олох иһин охсуһуу диэн бу Байкалов сопхуос суохтарын үлэһиттэрэ хамнаһыттарын туһунан кинигэтин эмиэ сөбүлээн аахпытым. Уонна маҥан эппитим курдук ити суон сурахтаах суола үрэхпит диэн ити икки кинигэ саастаах кинигэ, ол кинигэни буоллаҕына суоланы бүтүнтэн хабарҕатын эттэххэ Амма Сатаҕайыттан Бөтүгүттэтиттэн саҕалаан уонна Төхтүргэ ол аата суола төрдүгэр тиийэ хабан суола тардыыта сытар дьон-сэргэ нэһилиэктэр тустарынан тыс барытын сирдэри-уоттары, дьоннору-сэргэлэри биллэр-көстөр дьоннорун ордук чуолаан холобур ааптардарын, суруйааччыларын үчүгэй үлэһиттэрин, былыргы бухатыырдарын тустарынан сырдатар. Онон бу мин эмиэ суола патриота буоларым быһыытынан ордук чуолаан кини итинник айымньыларын сөбүлээн ааҕабын. Икки өттүтэ буоллаҕына бу мин эмиэ саха тылын учуутала буоларым быһыытынан оҕолорго аналлаах айымньыларын ол айымньылары холобур оҕолорго аахтабын даҕаны, ааҕабын даҕаны, сорохторун кэпсиибин даҕаны. Онон бу мин үлэбэр бу айымньылар, бу кинигэлэр элбэхтик туһалаабыттара диэн бэлиэтиэхпин сөп. Тополов Михайлович бу миэхэ бириэмэ анаабыккар махтанабын уонна үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабын.